Ndithu. Chabwino funso langa lomaliza pagawo limeneli. Kuzazikula basi. Kuoneka mene mwafotokozera Exactly, 100%. I do that. Chabwino. Yeah. Kupangiranso kwa anthu ndithu amene mukutionera mukhoza matenga ndithu china chake chatsopano choti mukhoza kuphunzira pa program ngati samba la oyimba pamene ndithu tikucheza ndi anthu osiyanasiyana. Panopa ndithu tili ndi brother Gibson Bota amene ndithu akutiuza ma information yawo komanso kutifukulira zambiri yawo mmene anayambira ndithu kayambire kwawo kupangisa kuti kwa anthu amene tikuonera ndithu tikhoza kutengapo ndithu ma information abwino komanso nzeru komanso ingakhale luso napadera. Ndibwererenso kwa inuwe. Ndikukhulupirira kuti programu imalandira bwino komanso mukumva kukoma. Yes. Ifenso kunoko takulandirani monga pa tsamba la anthu oyimba. So ndimangofuna mwina mupereke chiyembekezo komanso chilimbikiso kwa anthu amene ndithu akutionera. Chilimbikiso changa sichokera mtima mwanga koma chichokera kwa Mulungu. Makamaka ndipemphera. Kuti ineyo ndimapempherera anzanga onse amene amayimba nyimbo zauzimu ngakhalenso za secular. Nyimbo zijaiti ndi mphatso yochokera kwa Mulungu. Tisamayiwale anthu aja ngati akuchita zoyipa. Sakuchita zoyipa koma ndikena kake kamarowa. Uthenga ndithu kuperekedwa. Kulimbikitsa kwanga ndikoti tisayesire panjira. Ukasira panjira ndiye kuti madalitso ako watani. Ndikukumbukira Yesu Khristu ataphunzitsa inali ngati nthano ku buku la Matthew. Anati panga example bwana wina anali ndi anthu atatu. Anthuwo wina anampasa 5 talent, winanso anampasa inali 2 talent, winanso talent imodzi. Ndiye akuti mwini wa ndalama zija anachoka zili ngati ndalama. Anachoka kupita ku dziko linalo. Ndiye zimene zinachita sanasire mawu ena oti mudzipanga business ya. Ndiye zitachitika panali anthu ena amene anaganiza kuti tsopano 5 iyi ndipanga nayo. 5 iyi ndipanga nayo bwanji. Kwa ine ndikuona ngati ndiochepa nditani ndizipanga business tsopano kuti itani ichuluke. Ndiye wa 5 uja anapanga gain 5 ina. Sakhangati 10 tsopano. Waijeni uja wa 2 uja anapanga gain 2 ina zakhangati 4. Koma waijeni wa imodzi anali ngolikwirira pasi. Kungoisunga basi. Maona kungoisunga. Ndiye atabwera mwino wache uja adayamba tsopano kufusa. Kodi zanga zili kuti. Ndiye winanso nkubwera zake akuti bwana zija munandipasa 5 ndizi koma ndapangapo gain 5 zina. Winanso uja waziwiri ujazo chimodzimodzi. Koma atabwera waijeni wa chimodzi uja anati kodi inu bwana ndinu munthu wotani amene mumatha kukolola posalima musanalime. Ndiye kufuza kuti ukuti chani akuti changa chindakwirira pasi. Ndiye ndimaganiza kuti anthu atani andibera kuti iwe ndi wopusa ukwira bwanji pasi taona nzako apindula nazo zija. Mawa jama tithandauzira kuti ukalandira daliso mphaso yoti utakulalika utakulalika mwina kuphunzitsa anthu mabanja kama kuti mwakuti zijazo zija ukapo pa siku lomaliza ukalandiridwa nazo chifukwa umachosa mphaso zija kwa anthu utaphunzire. Funso limene tikafusidwa pa mapeto pake maona. Ndiye anzanga musakhale ndi mphaso mu mtima koma mphaso zanu zomutuluse. Ndiye mukatulusa muphunzitsa ambiri. Komanso mukakumana ndi mikwingwirima ngati nsanje kapena zambirimbiri ndikuzani musabwerere mbuyo muzipitiza pepa sogoro chifukwa ndichi ndikunena izizi pali anthu ena amatumikira Mulungu koma amatumikiranso Satana. Chifukwa iwo akaona kuti nyimbo isi ndikupanga mogeni amatha kudani kusiya koma iwala kuti amatali amatumikira Mulungu. So pano za Mulungu tisaphatikize ndi za business ayi. Ndathokoza omvera ndithu ndimene titumwaonera mawu amphamvu akuti mwambi wabwino ndithu opasa phunziro mmene ndithu mwaumvera tikakhala ndithu ndi mphaso tateti zizitulusani program yake ndithu ndino channel yake ndithu ndi chinocho chofuna kufukula komanso kudziwisani kuntundu ndithu osiyanasiyana kuti pano pamukhoza kuchita zazikulu. So tipitirebe mmene mwafotokoza mwachidwi ndiye ndimangofuna ndidziwe ndinokwatira kapena ile ndo wakwatira ndi mkazi ndipo ali kuno ndinayana 4. Chabwino. Sindikudziwa kuti pa nkhani yanu ya kayimbidwe mumagwira ntchito kapena mumangokhala. Ntchito ndimagwira. Chabwino. Ndiye tafotokozereni wa anthu amene ndithu akutionera kuti mumasiyanisa bwanji pa utumiki wa kuimba komanso banja ndi ntchito mumazipanga hando bwanji zinthuzi. Chabwino. Abale anzanga
titawerenga buku la Korinto chapter 7 woyamba kuyambira verse 1 tikasesereka paja po anatiphunzitsa za mbanja. Matiyerekeza ife okwatira ndi osakwatira. Munthu wokwatira ndipo vuta kuti asangalase kwambiri Mulungu. Chifukwa yeye amapanga zinthu ziwiri. Kuti asangalase mkazi wake uja. Komanso mkazi iso na izo chimozimozi kuti asangalase mwamuna wake. Pamene atsikana amene sali okwatiwa kapena okwatira anyamatawo amatha kukwanirisa bwinobwino kumsangalasa Mulungu yekhayo. So pano ukasankha Yesu umakhaso mphunzitsi. Kumbukani kuti Aefeso amatiuza kuti mamuna ndi mutu wa mbanja. Ndiye akanena kuti mutu wa mbanja sikumenya mkazi ya. Ayi koma mutu wa mbanja ndikudziwa ntchito. Ndikudziwa ntchito za nyumba muja. Tikabwerera kumbuyo ku Genesis amati mkazi ndi othandizira. Ndiye mamuna iwe uzikhala oziwa zintchito zija. Ndiye iwe umatha kuphunzitsa mkazi komanso ana. Ndiye ukakhala bwinobwino ndi mkazi wako ujayo umatha kumphunzitsa amathaso kuvesa chimene iwe umatani. So pano ukagwira ntchito ya Mulungu amatha kuziwaso kuti bambo awa akutunikira Mulungu. Ndiye ineyo ndisatire chiti usanyoze ukanyoza ndi pamene usaoneso nzeru zakatangaria mkazi amakayikira. Ndiye akakukayikira siukwanirisa ntchito ya Mulungu. Ndiye timatenga nthawi tikawereka ntchito timatokhala ndi akazi athu ndi akazi anga ndithu kucheza tikatha kucheza timatenga Bible so pano kuphunzitsa mkazi. Mkazi soneza waphunzire Bible. Ndiye ngati ukuziwa Bible ndiye umaphunzitsa anthu ena kusiya nyumba mwako. Kodi azakhala mboni pamawa ndani? Mkazi chisazo chabwino, mamuna chisazo chabwino, anaso chisazo chabwino. Ndiye ukalalikira kunja anthu maona ndiye ndiposa kuti mkazi wanga amavera. Papa ndithu pali mlandu jamanera kuti Khristu limambira nyumba. Apa ndithu tikuphunzira telenga khale tatenga maprogramu amayimbidwe komanso zambiri tikuphunza ndithu mpulogalamu ino kasanjidwe ka zinthu alipo ena ndithu munapha ndithu sogolo lanu la mayimbidwe chifukwa choti munazitenga kuti ndinu busy. Nde apa ndithu tindi brother Gibson amene akufotokoza kasenisidwe ka zinthu zimenezi. Ndiye tatende kheni pompo tonere kucheza kwathu kwa brother Gibson mu studio muno ndithu kukupita kumapeto. Nde tisana kwangule timafuna ndithu mupereke muna mawu maliza mwina nkutheka mukhoza choka ni mawu apa mtima ni nthawi yanero mukhoza kuyankhula kwa anthu amene nditha kutionera mu studio muno. Chabwino mawu anga apa mtima ndi oti anthu ife tizikondana. Tatiye tikondaneni. Mulungu anatiphunzitsa kuti tizikondana. Malamulo oyamba ndi oti Mulungu mu 10 commandments oyamba inali kuti timukonde Mulungu ndi mphamvu zathu zonse ndi mzimu wathu wonse ndi nzeru zathu zonse. Ndi chimenecho anatiwuzanso kuti tizikondana wina ndi mnzake. Ndiye tikakondana sitingaphane sitingapangirane sanje kupangirana mwakuti mwadu kuberana. China ndi choti ndiyamike kwambiri chifukwa chopezeka pano mmene ndinanena poyamba paja ndi Mulungu yekhayo amene wachitisa zonsezi kuti tizipange. Koma katiye tikhaleni pamodzi tisaweruzane koma tiziphunzitsana bwino. Ndithu chabwino mwina nkutheka amene mukutimvera amene mukupanga follow up program ino ya Sambala Oyimba Audio Malawi TV pano ndithu pakanema wanu mwina nkutheka anthu ali mafunso mmeneso ndifuna ndifusire kuchipa chiyambi chanu mwakana dzina la upastor koma nkatikati mundikakuonani pena paliponso muyika mawu achilimbikiso komanso mavesi kwenikweni muli patipati. Kufunsana kundisangalatsa kwambiri ndipo ndikukondwa nawo kwambiri. Ndipo ndakomedwa kwambiri. Munthu monga mmene ine ndikudziwira Yesu Khristu anatiphunzitsa chopereka akuti ukamapasa ukapisa nthumba sanja lina lisatani komanso ukamapasa anthu zinthu usamatani usamanene. Ndikutanthauza kuti usazi pange wekha ngati ndiwe munthu wofunikira kusiyanzako. Ntchito za manja ako zitani Professor Bingu amtalika msimu wake usemtenderana lero. Ntchito za manja anga zitani zindichitira umboni. Iweyo ngati mafruits aja umatani umatulusa ndi pamene anthu ena makupasa zina linalo tsopano. Osati uzipanga zinthu ngati iwe ndi otchuka yayi koma anthu ndi amene azikupasa chani dzina lina. Ndi mmene manena kuti ndi pastor inanena kuti ayisine pastor ndisindikavomereze kuti ndine pastor koma zintchito zimene zimatani zimatha ndithu. Apa ndithu ndi pa mathero a programu yathu ya siku la lero ndithu ndine Tande story tisanamalizise
tirayi ndi chidwi komanso tinali tikufukula kwambiri utumiki wa brother Gibson. Ambiri mwamva mwalimbikisika, mwina nkutheka mukhoza kufuna thandizo lawo musadapite, mukhoza kuwauza chani kapena kuti angakupeseni motani, nkutheka mafoni namba komanso malamene mmakhala. Chabwino chamba ndinene kuti munthu ineti mu nyimbo zanga zonse zimene ndi mayimba pali nyimbo imodzi ndinayimba mchilungu kuti ndigokere means mundikhululukire. Nyimboyo imandikumbutsa zambiri osati masewera kumene ndachoka. Munali munyengo ina yake imene inakupangisa nyimbo imene ndithumuleza. Ndiye Mulungu anandipasa nyimboyo kuti ine ndiyimbe ndinayimba, ndipo nyimbo imeneyo aimvera aipanga pray kuti anthu adani aimve. Ndi nyimbo yabwino kwambiri kuti ndimasulire ndikuti anthu ife kawiri kamiri timatha kudya pamodzi ndi Satana, osati kudya ngati sima iyayo or zina zake, koma machiti zinchito zoyipa zija zimene Satana amafuna iwo bazisatira zili ngati kudya naye pamodzi. Ndiye nditachita zija ndi Mulungu anandipasa nyimbo kuti ndiyimbe. Ndiye nyimbo ija inabwera ndikuyamba ndithu kuyilongosola mpaka nayimba kuti ndigokere na Yehova ndinachimwa pamaso panu. Ndiye nyimbo ija mmene ndanena kuti nyimbo iziyamba kukubaya iweyo ikubaya iweyo kenanso ikabayisa anthu ena. Ndithu ine kupezeka ndimapezeka sola lake ndiloti nanga si zinthu timayamba kumene ndiye sitinasegule njira zambiri kuti anthu atipezeke, koma ndipereka namba yanga ndisiya namba yanga kuti anthu ayiseje. Namba yanga ndi 0699 731804 ndiye namba yanga. Chabwino omvera konse mukutionera this is your program imene tikuitcha kuti Tsamba la Woyimba pano pa Audio Malawi TV, pamene muzitionera Sabata lililonse tikhale pano kuti tikuzukuta maupangiri komanso luso la anthu osiyanasiyana za mayimbidwe. Ndigwireni chanza pamene tikusiyana. Ambuye akudaliseni ndipo tithokoze kwambiri chifukwa chakudzichepesa kwanu pokhala fe program ngati imeneyi. Zikomo kwambiri, but don't forget to subscribe, like, share on YouTube channel. Bye bye. See you.